invest mine yung kanina. Yung last one. Okay, ganyan, side mo lang. Pinay lang, pinay lang. Ups yan, same ang kamot, same. Pakalim face. Ups yan. Okay. Pakalim pa shoulder na ups yan. Tamang feeling lang. Balik-balik. Yan. Balik-balik. Ups yan. Patago sa table test sa likod. Dito, one more. Last one. Okay, same sa kabila. Hinay lang. Yan. Okay. Pakalim face. Out body ka. Pakato, palit. Hinay lang. Pakalim face. Ate, pasungkit sa box dito sa liyog. At sa liyog. Sa kabila. Yan. Okay. Ito, one more. And smile, kita niyo ito. Last one. Okay.